Ачасӑр пурнӑҫ, калчасӑр уй-хир теҫҫӗ халӑхра. Пепкесем ҫемьене чӑмӑртанма пулӑшаҫҫӗ, пурнӑҫа телейпе юрату илсе килеҫҫӗ. Паян Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницисенчен Парнюкинсен пӗрремӗш пепкине кӑларчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫулта Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницинче 500 ытла пепке кун ҫути курнӑ. Нумай пулмасть Парнюкинсен ҫемйине те ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килнӗ. Паян вара вӗсем сыватмӑшран хӑйсен пепкине килне илсе тухрӗҫ. Пӗчӗккиҫҫӗ аллисем, тытаймаҫҫӗ урисем. Ҫӗнӗ те ҫутӑ тӗнчепе паллашаҫҫӗ хӑмӑр куҫӗсем. 3 кун каялла Александра тата Сергей Парнюкинсен пӗрремӗш пепки ҫут тӗнчене килнӗ. Чылай кӗтнӗ ача хӗр пуласса пӗлсен питӗ хӗпӗртенӗ. Нумай шутласа тӑмасӑрах Анастасия ят пама шут тытнӑ. Вырӑс халӑх юмахӗсенче час-часах тӗл пулакан ята пурте кӑмӑлланӑ. Паян Настя килне кайма хатӗрленет, ҫӗнӗ те хитре япаласем тӑхӑнать. Алӑк хыҫӗнче пепкене ашшӗ чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Пӗрре пӑхсассӑнах Настя ман сӑнлӑ иккенне ӑнланса илтӗм, палӑртрӗ вӑл. Ывӑл кӗтнӗ пулсан та ашшӗ хӗрне курсан ҫак мултан хаклӑраххи нимӗн те ҫук манӑн терӗ. Ҫак телейлӗ кунпа пепке ашшӗ-амӑшне саламлама тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫыннисем те килсе ҫитнӗ. Самый телейлӗ ҫынсем эпир паян, самый кӗтнӗ, самый главный ҫын килчӗ пирӗн семьяна. Сывлӑхлӑ, чипер, тӑнлӑ, пуҫлӑ ҫын пулса, обществӑна кирлӗ ҫын пулса ӳстӗр ӗнтӗ. 2018 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен пӗтӗм Раҫҫейӗпе, вӑл шутра Чӑваш Енре те, ҫӗнӗ пособи пама пуҫлани ҫинчен Парнюкинсене паян сыватмӑшра каласа кӑтартрӗҫ. Ӑна пӗрремӗш ача ҫуратнӑшӑн ашшӗ-амӑшӗ пепке ҫулталӑк ҫурӑна ҫитиччен уйӑхсерен парса тӑраҫҫӗ. Ун виҫи пирӗн республикӑра 8910 тенкӗпе танлашать. Хушма пулӑшӑва илес тесен кирлӗ документсене вырӑнти район администрацине е нумай функциллӗ центра килсе памалла. Республика кӑларӑмпа Лидина Кустова, Александр Петров.